See, me I no go wait for somebody to do something for me. Hey, nyɛli hey kamina yuli maa kanna tuma ni tam shɛli ka kpa kapu bɛ o shee paɣaba laɣibu a nyɛ fita tuma yaa eh a yɛn kana a yɛrila neen daɣiri a bɔhi bo ka ba a ni yɛ shɛli ŋɔ maa kana di zaŋdi daɣi eh ba ni yɛra shɛm m-bala maa nyama Dimbɔŋɔ ŋun na be nyaaŋa ŋɔ, Naawuni zuɣu a na bi saɣi shɛli ka zaŋ vuhim m-pɔri ka yɛn dɔni vuhi a ti kurigi a ni di wahala yɔri samli. Bɛ ni booni Alhaji Abila Chaamani, Alhaji Wanwan, Alhaji Maida, Alhaji Yahaya Chaamani maa ninkura n-nyɛ ba. Bɛ daa nyɛla bɛ nachimbihi n-tum tuma ka ti kurigi n-diri bɛ maŋ ka bɛ yuli kuli kpi maa. Tɔ ti ti kurigi a ni wum ka booni man gba zaa yuli Alhaji Yaha kaza, Alhaji Yaha kaza. Ʒiya ki ya. Zuŋa zumba kulima. Allah a sibira a lahira a kpanda ka a daa kana. A bɛ bo eh ka a daa bo nɛma ye ka ŋɔ maa ka a yɛn kana yaa eh pa youth organizer ka a kana ni a ti bo ma. Them go smile pon them face, oh. Pandi. In the mind them a hate, oh. Siriku. Them go laugh pon them face, oh. They shut up on the In the mic. heart them a Say to feel, sinner. oh. Me no love people face, oh. Oh yeah yeah, oh yeah oh yeah. Me no love people face, oh. Oh yeah yeah, oh yeah oh yeah. Them go smile pon them face, oh. In the mind them a hate, oh. Them go laugh pon them face, oh. In the heart them a feel, oh. Me no love people face, oh. Oh yeah yeah, oh yeah. Saadia, Saadia, din dahin shɛli ti ni kuna fim maa ni, ti ni kuna ti fim ŋɔ ka n nimbihi ayi ŋɔ ka di pala n-suhi Asibaasi ni yuŋ bi tooi lahi gbihira. Saha shɛli kam na n ʒiya n-suhi di chaŋ ti be ka luhi baɣa ni ka luhi baɣa ni no luhi baɣa ni luhi baɣa ni no Sadiya din dahin shɛli ni nya a din dahin shɛli nimbihi ayi ŋɔ ni pala ka n di bi zaɣisi ka a gba suhi ka di yuma ka n suhu ŋɔ ni yuwa shɛm. Di zuɣu Sadiya n di bɔri ni a saɣi ti ma ka m mina ka ti niŋ amiliya ka a leegi m paɣa ka m mina ka ti ku beni forever and ever. Yes! N zaŋ dimbɔŋɔ yɛl o, o saɣi. That's, that's the right word to say. N chaŋ ti yɛl o. Aba, Next Door Ghana Limited n bɔŋɔ. Next Door Ghana Limited ti nyɛla ban kɔhiri computer, air conditions, office furnitures n yɛrila office ni kuɣusi, mobile phones gba, printer nima n lan kɔhiri di toner cartridges. A yi kana Next Door Ghana Limited ti da bini, a nyɛla ŋun yi nya 25% discount. Channel ŋɔ maa a yi doli li kana ti da binshɛɣu Next Door ka n yɛri maa. Next Door Ghana Limited din be Ashibti pali daa ŋɔ zuɣu, TTH, a yi paana Last Hotel, a nudirigu a ni nya jiranbiisa ni zaya ka bɛ sabi Mega Plaza pa di zuɣu. A yi bɔri Next Door Ghana Limited namba, di nyɛla 024 200 6076. Kpaŋ maa maŋ ka a kana ti da bini Next Door Ghana Limited, a nya a pala ŋun yɛn doli tim. Superstar. Hey, stylish. Ma. Oi, you want sham? Ma iswa. Na, ka bi wura. Alaafee. Ka bi wura. Alaafee. Ama numza. Oi, je mali ya. Wow. Thank you. Oi. Ma. Na. Bukas biani. O biani. Be, bo yiri ma. I mean, to biani. Zondo ni. Bukas. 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 Na. O biani. Stylish kana. Ka wula zaŋ ka o bi chaŋ tuma. An bɔji. Zuŋ ŋuna. A mi boli gbubi duu maa ni shɛm maa. Hey, babe. What's up? What's up? What's up? What's up? Nyamba, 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 nyamba. Ah, wula ka a tiri takara. Kuma. Ah, mom. I'm baby one, but. Mpaya zaa. Mpaya zaa. Mo biɛla tuma. An kun ye gbubi shɛm Ma ko ciao ba. Viɛnyɛla. O kara taba viɛla ko ciao. La. N jaa niŋdi shɛm maa o. Ni mo yɛltɔɣa ka n yɛra n jaa niŋdi shɛm maa. An bi gbubi viɛnyɛla n mi na ku deei. Ni mo ka n yɛra maa. Gbubi mo viɛnyɛŋga. N jaa niŋdi o shɛm maa. Ai, a mi ni sugar n bala boo. Di niŋdi la. Mo ba ba. O ku yɛn niŋ a binshɛɣu kam ku nyɛ yɛm ma. Ne yɛla. N mi ni yɛn niŋ o shɛm. O yɛn niŋ a binshɛɣu kam ku yɛm. O zaŋ o chaŋ gindi gindi shɛm maa din bi nyɛma. Amma o yɛn niŋ a shɛm maa ku yɛm ma binshɛɣu kam. Mommy, mommy. Gilibu maa zuɣu ka m mini o zabiri maa. Mommy, mommy. Nke nke niŋ ba. Okay, Ta da go. ʒɛli chaŋ leeli. Ai, i kpe duu bee n ʒi sambani. Oh, ti ʒi sambani. To, di ŋuna. Thank you, ma. Bounce, bounce. Yeah, yeah. Wow. Sadia, I love you. Oh. Stylish. Oh. Hello. Stylish. A be yan? Mimi mara nchansha kwa kwa. Ai. Naanzu these days an ŋmari ʒiri hoo. Ye boli ka a mini a ma shɛm. Ai, naanzu a yiŋ din doya ni ka man paana maa. Man di yɛn kpɛm maa. Naanzu this time around an ŋmari ma ʒiri pam pam. Ah. Hello. Hello. Ka boli ba hello. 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 Nyama, wula ka a loŋ ni be shɛm maa? To a ni yɛn a kana maa, man ŋuna man ni kuli bee wula? So din nya binshɛɣu kam. Stylish. Ai, ma. A be yan? N biɛni. Lala. Yaa ŋun dawa ayi. Ala ka bila ni ya. N biɛni. N ko garitimi ka yɛn chaŋ ti ni puhi a. Oh. Ti yuya ka nya. N biɛni maa. O mi yimi, a kɔlu mi. O yi o yi mi. O yi o ka ni o ka yiŋa. Oh. Man ko garitimi ka yɛn chaŋ ti ni ti puhi a. Do bɛ shɛli bɛni. Bɛ shɛli bɛni. N ma tim ma mi so chaŋ chaŋ ka ka. Bɛ shɛli bɛ mɔsa. Bɛ shɛli. Yɛltɔɣa shɛli ka. Binshɛɣu kana maa. A ni ni bɛ ma shɛm maa n jeli. Oh, binshɛɣu kana. Lala. Bɛ di wum maa mi. Aya ba di bi wum. Lala. Binshɛɣu kana. Ka a ku ʒini. Ni chaŋ ka kana ni labina. Oi, stylish. Din bo promise. O yaa zaŋ ma ʒini shɛm maa. To, wum ya. To. Zobo. Be. Bo. To wum ya. Wum ya. A chaŋ ka puhi ma tuma. Bukas. ku ŋma ma shɛm maa oo. Meanwhile, a ma ŋun lee bela yiŋa ka nyin kana ka yɛli ma ni a mini a ma yi. Ei! Meaning, o cheatiri ma maa. Zuŋɔ n-gbaagi o. Naawuni n-yi o nyaaŋa n-gbaagi o. O ni kana ti pahi ma. Ti niŋdiya Maraba Babjay Ventures. Ti mini biɛri nyɛla ban ba daansi ka ti dealiri phones kpa tuɣa zaaha. A yi zaŋ satali ŋɔ yuli kana shop maa na, a nyɛla ŋun mali pin gahindili di zuɣu. Ti nyɛla ban niŋdi yihiri nɛma biɛla ka a bɔra pam n-zaŋdi tiri niriba ban be Tamale ŋɔ ni di tiŋkpaŋ tuɣa tuɣa zaaha. A yi bɔri ti nyin boli satali ŋɔ din nyɛ 0550 72 3774. A yi boli li ti mina kɔha ni yooi taba. Sadiya, Sadiya. Asa, yes sir. Sadiya, Sadiya. Eh, yine kamna. Hola, weba. Ka Quran ka ina can san. Quran ma ba. Duk ko ta su ne Quran ma ba na tuma na can din shan ma da ba ne. Ni yema na ngo ka can da kwa. Quran ba. To karama kan wo. Ya karamla kan wo, karama kan wo. Kan kan yarma. Eh? Karan za ku ro kam ku to ka pun za kan je tuma ka jingula. Ka ti jan zanga bangona. Santuma. Ya santuma. Kan kan yarma. Ya santuma. Ya shan. Ashe kan vice zan nin ma bin wadin siga nan gurin. Can da ni za ku ro ka tuma ka a Quran ka ta ko dora. Eh? An ke yelo. Eh? Ba ko ma nya. Maramana kamna. Santuma. Ni ne? Ani ni ku ro ka tuma. Ka ta ka ka da ku to ka shi. Eh? Dan ba an an can ma ba abin nan da. Ya hankali. Eh? Ya hankali ka a can ka shi. Chala nir dir ban dir ko shi a gul kwang roti. A tuma ŋɔ baŋ di bɛ Naawuni nuu ni. Ʒe ka a nya. A ku ni kpe ŋɔ ka bɛ ti ma ka a chaŋ ti gabiri ma. Daa duri walana.